Meunan jih meunyoe etika ulama awai, ketika geusampaikan huköm keu masyarakat awam, meusti peugah peundapat nyang unggul. Memang lam kitab le that-that peundapat. Trok bak peundapat ureuëng inong dan imum ureuëng agam ikot na. Tapi peundapat meunentang ngon mayoritas hanjeuet tapeugah, hanjeuet tamai. Jadi na etika droe dalam menyampaikan huköm dan dalam beramal. Na tameudeungoe kheun-kheun lé teungku atau lé ulama, jeuet tamai peundapat laén, meunyoe untuk amai keudroe kheun. Jadi jih na etika kheun, ketika menyampaikan huköm keu ureuëng laén, pula meunyoe beuet-beuet model umum, harôh tasampaikan peundapat nyang unggul. Adak meunoe mantong, meunyoe lam atoran donya, miseue lam atoran donya, miseue teungku na jok aneuëk, miseue jeumala amal. Inan contoh dayah paleng toe. Miseue toe meuturi ka jeuet geukeuluwarga ngon sidroe gurée atau pimpinan dayah inan. Keunan bacut geubi keuringanan deuh keudi na peue-peue, tapi nyang geusampaikan secara umum kan teutap lagée atoran dayah kan. Tapi atoran dayah santri hanjeuet teubiet. Nyoe kon watée uroe libur. Hai tanyoe kana ka jeuet keuluwarga teuh, ka lagée keuluwarga ngon pimpinan dayah inan. Mungken geubi keuringanan bacut, tapi nyang watée geupeugah bak umum, teutap geubi atoran, hanjeuet geupeugah ata bunoe. Huköm kitab geuh nyan cit. Na peundapat seubahagian keucil ulama nyang geupeugah sah tasie kurban keu ureuëng nyang ka meuninggai walau hana geuwasiet, pakon sah geupeugah? Kana geuanggap seudeukah. Ha. Nyan bisa jadi pahala nyang trok kon pahala kurban, pahala seudeukah. Ha, tapi nyoe peundapat nyang unggul, nyang ramé ureuëng berpendapat, maka jih lé ulama kayém geusampaikan lé teungku-teungku lam beuet han sah, nyang hana wasiet. Meuron bukon jak peugah saboh teuk peundapat, nyoe hana lôn peugah. Sabab ureuëng ladôm ka ipeugah, nyang susah teuh. Sabab inoe na ureuëng-ureuëng woe sikula umum jih geupeugah jeuet laju. Sabab beda ureuëng jak sikula ngon ureuëng dayah. Meunyoe kamoe dayah na atoran watée peugah huköm, hanjeuet peugah sembarangan. Payah peugah peundapat-peundapat nyang unggul, nyang ramé ulama dukung peundapat nyan. Meunyoe ureuëng sikula nyang kon ureuëng dayah, keubiasaan ureuëng nyan. Nyoe lakée meuáh kon tapeugah, lôn peugah lôn keubiasaan ureuëng nyan, teusampaikan huköm. Ateueh nama na ureuëng berpendapat, geusampaikan laju. Ha. Padahai na atoran dalam menyampaikan sebuah huköm, harus melihat manfaat, apakah menimbulkan kerusakan, menimbulkan kegaduhan. Nyan padahai perhatikan dalam menyampaikan huköm. Nyoe na contoh saboh, masa kerajaan Baghdad dikuasai lé salah sidroe raja Tartar, Tartar nyan raja Mongol. Watée Baghdad Khilafah Abbasiyah nyoe hancor dikuasai lé awak bansa Mongol, na salah sidroe raja Tartar, ka tuwoe lôn nan, nyan galak keu salah sidroe peurumoh yah raja sibeulom jih. Le that peurumoh ayah jih. Na salah sidroe jatuh até keu peurumoh yah. Dudoe raja Tartar nyoe han jadeh tamong Islam gara-gara na ureuëng nyang peugah lam Islam hanjeuet meukawen ngon peurumoh yah. Peurumoh yah han lagée mak teuh cit, hanjeuet meukawen. Hana jadeh tamong Islam nyoe. Beudôh salah sidroe ulama geufatwa, nyan nyang hanjeuet tameukawen ngon peurumoh yah teuh meunyoe na geumeukawen, na geumeunikah. Ma yah droe keuh ka hana tamong Islam nyan. Kana hana tamong Islam, pane na sah nikah, jeuet keu zina. Tinggai zina ngon jih uroe ka meukawen. Ha, mungken na seubahagian nyang peugah hana sah, hana geuiktibar nikah lam masa kafé. Tapi kon nikah nyan, ha, geufatwa até lagée nyan sehingga jadeh tamong Islam. Ha, nyoe contoh jih, contoh kadang-kadang ulama nyoe dalam berfatwa melihat manfaat maslahah jih. Ci bunoe meunyoe raja nyan hana itamong Islam, mungken dimusuhi Islam. Gara-gara itamong Islam jih ka isokong, ibantu Islam. Maka lam tafatwa saboh huköm, kadang-kadang oleh para ulama geukalon dumna manfaat. Peue jeuet tafatwa lagée nyan, peue cocok. Maka meunyoe ureuëng hana muphom, meunoe geuanggap lé abu, lé ulama pulan, teungku pulan, nyoe geutanyoe meunoe peugah, meunyoe droe geumeudeh peubuet. Ha, inan keuh kadang-kadang nyang geupeubuet lé teungku nyoe, kadang-kadang na peundapat nyang geubolehkan, cuma hanjeuet geusampaikan seucara umum. Maka jih keu lé Saidina Ali geupeugah, geutanyoe han geubi teutipu ngon buet ulama. Takalon na ulama teungku dayah takalon buet geuh ka salah, meunurot iéleumé tanyoe masyarakat umum, nyang leubeh gét tatanyong langsong. Nyan abu ka kon lé lagée nyang peugah-peugah lam beuet lagoe. Ha, itu geusampaikan, ureuëng sampai teuka meutamah iéleumé. Brok zan hana. Tapi nyoe tanonton di luwa, tatanyong hana, sapeue hana, padahai gobnyan kadang-kadang watée geupeubuet nyan na sumber, gobnyan ngon Allah glah teuh. Kana na sumber. Itanyoe, tatanyong hana, sapeue hana, tatudoh, takheun di barang peue. Geutanyoe han glah deungon Allah, geutanyoe han glah keuh. Maka leubeh gét, nyang takalon buet-buet teungku nyang seucara lahé ka menyimpang, leubeh gét tajak langsong. Bèk tatanyong lam kawan ramé jeuet keu malèe gobnyan, tajak langsong, tajak beurtamu, talakèe watèe. Tapeugah, ci teungku peugah nyoe keu ileumèe keu kamoe. Barokon nyang ka teungku-teungku peugah lam beuet meudeh. Nyoe peue ileumèe barô tatanyong? Atau ka na lam kitab awai kon? Ha, jeuet peugah keu ureueng ramé. Ha, kamoe ka meuhawa cit peubuet meunan siaga. Tajak tatanyong nyang lagèe nyan leubeh manfaat dan leubeh jroh. Ambek tatuding i luwa, nyang biasa ka meunan tanyong. Kheun jih barang gapu di luwa, tatanyong hana, sapeue hana. Lé teungku nyang peubuet nyan glah ngon Tuhan, ngon tanyoe nyang meukumat deungon uroe akhirat. Pertama meukumat gara-gara ka tafiteunah keu gob, ka takheun keu gob, tapeuaéb gob, macam-macam.